i Yimaziɣen merra anda ma llan. Iḍ-agi d imensi n Yennayer. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, Yennayer n talwit. Ssarameɣ d aseggas a wen-d-yawin irkelli ayen tessaramem, tazmert, tumert akked waṭas n tayri. Aql-aɣ ihi deg uxxam ass-agi, ad nesfugel ula d nekni Yennayer, xas aseggas-agi ur nezmir ara meḥsub ad nexdem ayen meqqren, acu kan ilaq ad d-nini belli nella. Ass-agi yeḍra-d yiwen n ccɣel di Tizi Uzzu d ameqqran, anda xedmen, sbedden la statue n Cacnaq, win uɣer icudd wass-agi n Yennayer, akalendrier-nneɣ n Yimaziɣen, seg wasmi yekcem ugellid-agi ɣer Maṣer, i bdan Imaziɣen ḥettben, ttarran leḥsab i wussan d wagguren d iseggasen. Donc, ass-agi xedmen-as, iḍelli xedmen-as yiwet tejmilt di Tizi Uzzu, d ayen i yesferḥen aṭas, aṭas. U d ayen akk ẓriɣ yesferḥen yakk wigad iḥemmlen taqbaylit, yakk wigad iḥemmlen tamaziɣt, yakk d wigad ileḥḥun yettnaɣen ɣef tedyant-agi. Yeḍra-d daɣen yiwen n ccɣel, kan akka ad d-nini, JSK texṣer ass-agi 2-1 di Tizi Uzzu, meḥsub mer d lebɣi ur ilaq ara ass-agi di Yennayer, acu kan JSK teqqim d JSK. JSK d tarbaɛt, mačči am tid nniḍen. Terbeḥ neɣ texṣer, d JSK. Voilà, ssarameɣ-awen aseggas ameggaz. Ssarameɣ aseggas-agi ad yif wagi iɛeddan. Ssarameɣ ad ɣ-d-yawi ḥellu i wid yuḍnen, ad asmi ad mlilen wid yemcedhan, wid yemmuten, ad sen-nini sgunfut di talwit. Tanemmirt-nwen, imensi-nwen d ameggaz. Ilaq ad nili i wakken ad yili wayla-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ar tufat.